Ndisibuyisele kumbukeli ndikwamkele kwiNews Extra wale veki. Igama ndinguNosiphiwo Mamase. Singalibazisanga masigawule siwarhuqa. Abahlali baseKariyerha baqhankqalaze ngaphandle kweholo yesixeko eGqeberha befuna impendulo nesisombululo kumngeni yabo yokucinywa kwamanzi nombane. Aba bahlali bathi sekuphele iinyanga ezintlanu behlala bengenazo iinkonzo. Intatheli yethu uSinaye Ntshudu usinika le ngxelo. Abahlali baseKariyerha bathi bonela ukuphila bengenamanzi nombane. Omnye wabahlali uMaggie Jacobs nohlala eLapland uthi iinkonzo aziziswa kule ndawo kwaye umasipala akazinazo izisombululo kule mingeni bajongene nayo. For 5 months there's no water in our area. There's no electricity. Our people, a lot of people sit without electricity. There's no job creation. There's no houses. There is a site there in Tyrival that the mayor can come and make the site clean for our people, for our backyarders, to build houses for our people there, but she do nothing. There was a flood in Lapland last year, and I will know today where is the money of the flood. What was going on? What was she doing with this money? The people didn't get this money. And our people, our youngsters, go to gangsterism. There's no job creation for them. So why the Metro do this with us? Our ward is in Ward 45. Our is part of Ward 45 in KwaNobuhle. All our service go to KwaNobuhle. There's nothing happening in Lapland. Omnye umhlali ohlala kwaWard 42 eKariyerha uthi ufuna ukungenelelwa ngokukhawuleza kule ngxaki yabo ngokuba ukuphila ngaphandle kwamanzi kubabeka engciphekweni wokuphila kwiimeko ezingacocekanga. Kungekho manzi njengokubana singenawo amanzi thina kwaWard 42 and kwaWard 44 asinawo amanzi. Ithi loo nto asikwazi ukuya etoilet. Asikwazi usebenzisa itoilet xa amanzi mengekho. Izitrato zethu azihambeki because amanzi awekho. Hayi ke umbane wona awukho umbane. Umbane uqhawuka ukuba ngabana usebenzile namhlanje i2 days ininzi. Asiyazi bakozeka ntoni. Ayiseyo i-load shedding. Asiyazi ba yintoni na. Ngenxa yokucinywa kombane abahlali bathi abantwana babo bakwazi ukufunda ebumnyameni nanjengoko abafundi besondele kwixesha lemviwo. We're struggling with electricity and with water at the present moment, which is not acceptable. Because for once, our children is now exam time, and they are having challenges for studying with candles and stuff like that. We have an incident the other night that one of the youngsters will burn themselves with the candle wax on his chest, just because of the electricity that is not on yet. So the mayor, while she's in office, she wasn't for once in our community. And I mean, it's about time that we as community must stand up and say enough is enough, because this is really unacceptable. Usodolophu waseNelson Mandela Bay uBabalwa Lobisho uthi njengesixeko bayazama ukusombulula ezi ngxaki kwaye bayasebenza ukuqinisekisa ukuba abahlali bayazifumana ezi nkonzo. Sinengxaki currently yendoba u-electricity wethu usebenza nabantu abambalwa, and loo nto yenziwa kukuba i-organogram yethu khange siyilungiselele uba iidepo zethu mazande ngokokwanda kwee-settlements. Yaye ke ngoku yile nto sifake ii-contractors uba mazincedise, kodwa kufaka ii-contractors kwi-department enengxaki zayo zemali kakade, ngoba zininzi losses ezenziwa i-vandalism, zininzi losses ezenziwa kukulahleka kombane kwi-system. Ngoko ke sizama kangangoko into yokuba masizame ukubuyela back, sizokutsho ukuba senza njani usebenzisa ezi resources and more, sizokwazi ukuncedisana nale meko sibonana nayo, ngoba siyayazi into yoba akekho umuntu onohlala ngaphandle kombane iintsuku ezingaphezulu kwezimbini. Msasazi kungamanzi, ndifuna ucela uxolo kubahlali baseKameshkapa nabase-Rosedale abazifumanise bengenamanzi ngenxa yesilt engene udaka obelungene kumadama kwii-reservoir zethu. Sigqibile namhlanje utrita la madama. I-communication ibiphumile yaya kubo isitsho ukuba amadama anodaka. Enoludaka nje sigqibile utrita ngoku
iitrucks bezisiya sothuke kusasa namhlanje ba enye ijike pha seyi. Umasipala uqinisekise abahlali ukuba amakhaya aza kuba namanzi ahambayo ezimpompini namhlanje, lo gama imiba yombane isasonjululwa yona. Kwindaba yaseMpuma Kapa TV, ndinguSinaye Ntutu, eGqeberha. Abahlali base-Wells Estate Elephant Park baphume ngobuninzi belinde usodolophu wesixeko ukuze banikezele ngoxwebhu lwezikhalazo oluquka iingxaki abathi kudala bezilwela. Ezi ngxaki ziquka ukunqongophala kombane, ukungabikho kwendlela kwakunye nezithembiso zezindlu abathi azikafezekiswa ukuzokuthi ga ngoku. Balinde bade bancama abahlali base-Elephant Park eWells Estate nabebehlangene kule ndawo bephethe uxwebhu lwezikhalazo abathi bebeceba ukulinika usodolophu masipala iNelson Mandela Bay ubabalwa Lobishe. Olilungu lasekuhlaleni uNolibabalo Doro uthi emva kwemigudu abayenzileyo yokuzama uceba ukuba abancede ngeenkonzo eziquka kuzo umbane, amalinge abo awele phantsi iminyaka ilandelelana. Siyindlovu apha eyaqala bakhona 2017 uqala kuthumisa lamabubusi. Ngo2019 saye ke sabhalela umeya wayekhona ngela xesha sicela into bana sicela umbane. Uzisiwe ke umbane but ekuzisweni kwawo umbane uziswa waye kwaphakathi kuba kwakuthiwa i-constructors azikhona ngela xesha kutyiwe imali sokwenziwa uphando. Kwathiwa ke kuzawubuyelwa kuthi. Sahlala ke 2020, 21, 22. Ngo2022 saphinda sabhala into bana noko kaloku ibhlungu into bakubekho abalayitayo kubekho abangalayitiyo and lo mbane wethu uyingozi unamaxesha awe because sibaninzi ebusika uyawa kuyanetha uyawa so sinalo ngxaki. Ngoku sisi wami eyona ndingamandla kudala ke ever since lo councillor wethu ukhoyo ebesesihlalweni kudala samcela into bana sicela akhe aze apha kuthi siphalaze le ngxaki yethu sinayo pha kuye yalo mbane mhlawumbi yena xa siyiphalaza kuye uzawuyiva. Ayenzeki ke lonto leyo sisi qha into eyenzekayo usiye asiphathele unobhala wakhe and unobhala wakhe xa sizapha phakathi kwethu ke sizizilwanyana kuba siphathelwa ihipo siphathelwa igani apha kumiwa ngegani apha phakathi kwethu ngamapolisa. Sisithi ke phofu sifuna uthetha sibonisane ngale ngxaki yalo mbane sinawo. Oko ke sisi siye ngabantu abathenjiswayo. Umzekelo uba siyile sayocula pha e10 kuba sifuna into bana baze kuthi into eza kwenzeka sabizela amapolisa sifakwe tear gas. Apha lapha evekini sisi siye samcela kucouncillor oko siquqa pha eofisini yakhe asimfumani ke sisi. Simale simbone eTV qha kuthiwa naku kwaward bani asimfumani apha kuthi. Kuthiwe ke akekho kuthiwa akekho kuzunobhala. Ngoku besinesigqibo ke into ba bazasiphathela uMMC kunye nomama uLobishe baze naye apha kuthi. Oko sasilindile ke qha into enzekayo nethi kuviwe into bana kukho intshukumo esiyenzayo uzawubona ingathi kukho intshukumo abayenza. Umzekelo ngoku kunomngxunyo obugrunjiwe apha bebethe bazasiphathela itransformer kuba besike sayocula e10 baza ke nalo mngxunyo bagrumba laa mngxunyo kha bawubarricade nowubarricade mind usihlala nabantwana apha. Omnye wabahlali nongafunanga kuchazwa igama uthi kudala besilwele ezingxaki kwayimeko yokungabikho kwendlela nombane ibachaphazela kakhulu. Ukwatyhola uceba ngokungabakhathaleli bengabahlali bale ndawo. Into yongabikho kombane kwalapha isichaphazela kakhulu kuba kaloku nxa ngekho mbane asikwazi kupheka. Sinabantwana funeka bavuke baye ezikolweni abakwazi uyenza loo nto. Ngenxa yento yoba umbane kaloku sithi sawufuna umbane kulo ceba sinaye angaphenduli into engathi yabambeka. Kudala ke sakhalaza ngento yombane nendaba yezindlu apha kuba kaloku uxanduva lethu thina ewe sesibadala thina kodwa bathini ngabantwana bethu ngoba ubona emehlweni omntana ubona ihlabathi kodwa owalapha eElephant Park ubona usizi nenyembezi. Kuba kaloku ngenceda uthatha umntana umse Green Acres uyomtyisa ice cream nxa ebuya nansi indlu yakho kwabo iphephetheke nomoya athi nxa efika umntana afika sengenandawo ukuhlala sengenandlu. Sizamile ke ukubiza abantu mabaze bazosiphendula malunga nolwakhiwe lezindlu kodwa okoko sasilindisiwe kwathiwa nali thafa liyachetywa ngapha ku N2 silinde until namhlanje akonto ivelayo
kwaceba lowo uyasichebela ithafa phaa uzasakhela kodwa kunanamhlanje namhlanje besilinde umeya kodwa umeya namhlanje kuthiwa akakwazi ukuza apha e-Elephant Park kuba kaloku isizathu umeya ulinde kuceba walapha uceba walapha khangathi hayi ungeza ngokumeya kuba kaloku ulindiwe e-Elephant Park ithi loo nto leyo umqobo onguwona mqobo nguceba wethu apha kwa 60 nguyena mntu ungasikhathalelanga. Njengoko kusondele unyulo lomasipala basekuhlaleni olucwangciselwe inyanga yenkanga, abahlali bathi banamathandabuzo okuba baza kuphuma bayokuvota kusini na kuba akukho nto yenzekayo naxa bevotile. Kwelethu ilandikamva lovoto simadola nzima ukuba kaloku nzima ukuvotela umntu okanye abantu abangazuzenza imfuno zethu kuba kaloku laa voti yivoti emele uba masilungiselelwe ezi mfuno zethu njengabantu esibanyulayo. Ke ukuvota ke mntasekhaya mna ndinento ethi kungabanye nabanye kobonakala phambili xa kuvotwayo phaka ivote and roll kuba umntu ungena yedwa ke lagumbi lovota. Asizothi savotela ophumbutho okanye sokwenza njani umntu ozabe siva ipain ozobona uba makawupheke makaphose ke liphinde icala umnatha ngokuva inhlungu yakhe. Nangona usodolophu engakhange afike kule ntlanganiso, abahlali bathi abazukuncama ukwenza amalingo okufumana iinkonzo kwaye balumkisa ngelithi ukuba abahoyo abaza kudlulela kwabaphezulu ngezi zikhalazo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, eGqeberha. Ukanti ngelo nqaku umbukeli makhe sithitsi gxada evenkileni. Manibuyeni kwamkele kwakhona mbukeli. Ishishini labangcwabi eGqeberha lithembise ukunceda iintsapho ezimbini ezithe zatshelwa ngabantwana abaneminyaka emibini ubudala kumlilo wendlu kwazakhele ngethuba belele. Esi siganeko sele kulithuba senzeka yaye kuvakala ukuba omnye umntwana wayegcinisiwe kweli khaya. Ngomhla we-17 kule nyanga, uMbalenhle Tshemese wosapho lwamalungu ali-13 uthi wavuswa ngumsina njengoko wayeshiyeke yedwa nabantwana ababini abaneminyaka emibini ubudala. uTshemese noneminyaka engama-21 ubudala uthi emva kokukhangela ukuba kwenzeka ntoni weva isikhalo sabantwana kwelinye igumbi. Omnye waba bantwana baneminyaka emibini ubudala ngwasekuhlaleni yaye wayegcinisiwe njengesiqhelo kule ndlu. Bendidlalile nabantwana qha nabagxotha abantu because bayathanda ungxolela. So mama bathatha babalalisa ibhedini. Ndivile nangoku siba abanolala ndinitshile yonke into irayithi so makulala balala beroom wathi kumiyaphuma uzophinda buye sibabuye. Ndibe ndilele nje phayana ndilele alelanga ulala ndilinde bona uba buye ndizokwazi ke kubuthongo buhle bulala yakhe ndilale. Sisi andifuni uxoka man ndivile ismell ndavuka ndavula iroom ndajonga kwikitchen akho neyilayithi leyo mhlawumbi isitovu kanye loo nto ndajonga apha efront akho nto like izawuyenza umlilo. Xa ndibheka kuvutha le room yabantwana baleli kuyo. uTshemese uthi ukungakwazi kwakhe ukunceda abantwana kumxhela umphefumlo. Akho nto abantwana bebeleli nayo engeye yakhetho batshile yiyo kuzizathu uba isitshile kuba iyile nto. Iyavutha le room abantwana bayakhala. Ndazama ungena wathi umlilo wabesenza into engayazi emnyango ndakhwaza bhuti wam ukhona apha efletini waphuma ndajikela ndaphula ifestire uba at least mandingene because lo mlilo ungathi undivala apha emnyango. Ndaphula ifestire umlilo uyaqoma ndaphuma ndakhwaza abantu bafika nyena abantu balayita atshanto baphela ndingayazi umlilo uqale njani. uThandeka Manto
Nongumakazi kaChemese uthi uyavuya usomashishini wasekuhlaleni ethembise ukunceda ngokungcwaba aba bantwana ngokuba belusapho olungathathi ntweni. Uthi ngoku badinga uncedo lokuvuselela ikhaya labo noncedo ngokwasemphefumlweni. Meneyo apha ekuweni kwabantwana abababili kuvele uPhethane umncwabi wathi wona umsebenzi womncwabo angasiqhubekekela wona. Sabulela kakhulu apho. Olona ncedo solunidayo kakhulu kukho abantwana abayibonileyo lengozi abalapha endlini. Abalali abatyi abatheni besichazile lento kukhansela wethu. Sathiwa sawunikezelwa uncedo ku-social worker. Ufikile u-social worker wathembisa nge-counselling yoba ifamily yonke kuzafuneka iyovela kuloo counselling leyo. But oko yi-weekend ngoku okoko kwabantwana batyi abalali. So sinida uncedo olukhawulezileyo kakhulu wethu uba sinolufumanela uncedo. Enye into ke ngoku siwelwe likhaya apha kumntu uphangelayo apha ekhaya. Mna ndiyajoba phaa naphaa kayinto yoba nangoku bendingekho ndisejobhini ukwenzeka kwesi sehlo. So siyanida uncedo kakhulu loba singancediseka kuba kuphinde kume eli khaya kakhona kuba singathathi ntweni. Isithethi samapolisa kweli phondo uBrigadier Nobuntu Kantana uthi abakawazi unobangela wokuqala komlilo. Nanjengoko ulusapho lungasenaxhala lokuba luza kungcwaba njani ngoku, luthi lucela uncedo ngokutya nezinye izidingo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, eGqeberha. Makhe siphinde sithume umntana evenkileni. Kwezemidlalo, umasipala iNelson Mandela Bay ubusingathe intlanganiso nonondaba kwiholo iFeather Market malunga nomdyarho wekilomitha ezingama-21 weNelson Mandela Bay Half Marathon noza kubakho kule nyanga izayo ePollock's Beach eSummerstrand eGqeberha. Ze emva kwemizuzu 10 emva kwentsimbi yesixhenxe kuqale umdyarho wekilomitha ezintlanu kwasePollock's Beach eGqeberha. Iimbaleki e-NMB zilungisela ukuthatha inxaxheba kumdyarho wama-21 weekhilomitha obizwa ngokuba yiNelson Mandela Bay Half Marathon. Lo mdyarho ukwisihlandlo se-12 kulo nyaka uqhuba kwaye uba nomtsalane kumazwe alapha kumazantsi ase-Afrika uquka iKenya, Namibia, Zimbabwe. Ongumlawuli walo mdyarho uMichael Bambane uthi bayathemba ukuba lo mdyarho uza kuba yimpumelelo. It will give us one lap towards the King's Beach, and it will give us one lap towards the back of the Nelson Mandela University. They return back to Pollock Beach, sharp turn right and finish. That is the 21.1 kilometers. The 5-kilometer mass race starts exactly at the same, goes towards Redesin, turn left into the pathway, goes down to King's Beach side. They join the main road, Marine Drive, Beach Road, back to the finishing. It's got a very strong elite contenders. Our drive is a healthy lifestyle program where we're inviting families to come take part. Bezenabandwana, grannies and all that, because running is now becoming a way of life. Let me thank our sponsors, main sponsor, Nelson Mandela Bay Municipality, our vehicle sponsors for transportation, logistics, Escape Motors, refreshment sponsored by Coca-Cola, accommodation for our elites and the LOC and everyone that is coming into the city is the Southern Sun Marine Drive. Umongameli wombutho weembaleki i-EBA uthi unethemba lokuba iimbaleki ziza kuphuma ngobuninzi bazo. Well, we're expecting a huge crowd and there is a lot of participation on this event that we're expecting. We're also expecting that record can be broken as well. As the organizer hosting city on that, we feel that if we can get more people to participate as well, that's what drives international attention. So for us to host this event in 2026 as its 12th anniversary for it as well, it's a light that is showing us that as a province, we are eligible, we have a capacity to host a bigger event.
So this race as well, we're expecting over 3,000 athletes from all over South Africa. For us coming here and run, it means a lot to us as a province. USinepe Mkhwetsha omele ezemidlalo, ubugcisa kunye nenkcubeko NMP uthi bayavuya ukusingatha ezimbaleki kwisixeko nezisuka kumazwe ngamazwe kulo mdyarho. Si-excited kakhulu ke ngoba le race i-race continuous eqhubekekayo between the partnerships that we have with as a municipality with the EPA. Singumasipala siye sivuye ke xa sine-opportunities ezinjena ngoba through i-race ezinjena asipheleli ukubalekiseni i-athletes or support i-athletes, sisapota ne-residents zaseNelson Mandela ngocreata imisebenzi from securities ezizobe ziphayana. Siba nabo nabantu abakheitharishayo for ukutya, which is we are giving back also to our residents through this race. Siyavuya kakhulu ke ngumasipala ezibana siqhubekeka nezi partnerships nazo zinjena with EPA. Next year ke sine date entsha for this race. It won't be in June. This year it's on June the 27th, 2026. Next year it will be in February 2027. Lo mdyarho uza kuqhuba ngomhla wama-27 kwinyanga yeSilimela. Uqala uphinde uphele ePollo's Beach, eSummerstrand nezinze eGqeberha. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLinge Gcwabe eGqeberha. Uphumelele umlo wakhe wokugqibela uxolisa Nomeva Ndongeni emva kokubetha uChumani Thunzi kwibala iJan Smuts kuGompo. Lo kaNdongeni uthathe umhlala phansi ngokusesikweni kumdlalo wamanqindi eneminyaka engama-36 ubudala. Lo gama eneminyaka eli-16 njengembethi manqindi yodidi oluhlawulwayo. Abathandi bamanqindi baphume ngobuninzi ukuyobukela umlo wokugqibela wentshatsheli yoMzantsi Afrika uXolisani Nomeva Ndongeni esilwa noChumani Thunzi kwibala iJan Smuts kuGompo. UNomeva nonerekhodi lokuphumelela imilo engama-33 ebebhengeze ekuqaleni kwalo nyaka ukuba ubeka phantsi njengombethi manqindi. Le nzalelwane yaseDuncan Village ineminyaka engama-36 ubudala neneminyaka eli-16 isilwa kudidi lwabahlawulwayo. Ibonakalise amava ayo ngethuba iwisa uThunzi kabini kumjikelo wesibini nakowesibhozo. Le ntshatsheli iphuma izandla ithi ivuyile yakubona inginginya yabantu izokuyibukela kulo mdlalo nekwathi ibingekho lula lo mdlalo. Usuku olunjena kum lenza ndibe nemincili kakhulu because okokuqala bhuti wam, this is history. This is the first time you see a boxer yaseSouth Africa yenzelwa i-lasting farewell iyeka i-boxing. I-boxer zanyamalala, i-box ivele kuthiwa ayisalwi yabo. Namhlanje for the first time iqaliwe kwathiwa uyaphuma kwi-boxing, phuma ngembeko, ungaphumi njengabantu abaninzi, uyeka i-boxing ngendlela enesidima. So ndiyabulela kakhulu and ke obviously umuntu owayiqalayo before everyone ayibone, before everyone abone uba there is something engenzeka nango ecam kwabo. Umqeqeshi okhulise uNomeva, uMzamo Chief Njekanye, uyayincoma le ntshatsheli. Whatever had happened, senzekile izinto njengamntana okhulayo like any other person. Inyanisile ilife yami khulele phambi kwam. No, from the first day of his boxing up to the last day of his boxing, that is today. You know, that's what I can say. Even I'm proud boy, because I know that Chief was Chief also because of him at the very same time. Omnye umlo obuqhubeka nobungobuntshatsheli bodidi lwe-WBC kwicandelo labasetyhini uSheraldine Fontaine waseMzantsi Afrika umbethe wambhulela amasaku aliZimbewe waseZambia. UFontaine uthi ebezilolonga kunye noNomeva. Lo mdlalo ubulula kakhulu kum because benulungiselele ngandlela zonke. Uzile ngandlela zonke ezengazo but besizilungiselele. So sibuyile nowina kanjani. Njengoba ke uyenye inzalelwane ezalapha eMpuma Koloni. UNomeva ulwa umlo wokugqibela kwakhe. Ingaba inayo impact into yoba oNomeva babe kanti badlale lo mdlalo wamanqindi phambi kwakho? Yabona into yokuqala kwauba ndidlale kwitournament edlalwe uNomeva, that means a lot kum necareer yam. I've been training noNomeva okoko benditrayina naye kulena nuka kule preparation benikuyi bestrayina sobabini. UNomeva uthi nangona ethathe umhlala phansi njengembethi manqindi uze kuqhubeka athathe inxaxheba kwezamanqindi
ngokulolonga iimbethi manqindi ezisakhulayo, ukwathi izwi lakhe liza kuqhubeka nokuvakala kwimidlalo yamanqindi njengomsasazi wamanqindi. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa, uGombo.